Piano piano piano, mani a paletta guarda quanta strada, guarda quanta strada, vieni da me Alice, vieni da me guarda che fratella macchina fotografica, non so cosa scelgo fai così, davanti a me, davanti a me, girati di qui bravissima Alice fino al bordo, in fondo, ma sei pazienza? eh no, ci ha preso gusto tu te vuoi farla? no, non ce la fai no, no, facalo no, fa niente io così però non ti vedo Francesca, girati tanto non so cosa viene di questo coso ci stessa cosa vuol dire Rick? buco, buco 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 buco